Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari si sendah, ope denga sibenaken perpulungen jabu-jabuta, mari ras kita ertoto. Toto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tandai kami arah Yesus Kristus, bujur Tuhan, enggo iberekenNdu denga waktu ras kesempaten man kami, guna banci kami perpulungen jabu-jabu, amin pe la kami pulung bagi biasana Tuhan erkiteken situasi pandemi COVID-19 si melanda bas doni enda, bage pe bas Indonesia ras ingan kami Batam. I ja Bapa, i bas wari si sendah, ibenaken kami me enda perpulungen jabu-jabu kami secara live streaming. Pasu-pasuNdu, kemahenNdu Pendeta Masada Sinukaban, si nuriken kataNdu kari Tuhan, urapi alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kata Dibata si besehna kari banci iangka kami, banci ierti kami, terlebih ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Mari Tuhan, hadir Kam, temanindu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, bena-benana seh pendungina kari perpulungen jabu-jabu kami i GBKP Bida Ayu, Tanjung Piayu, Klasis Kepri enda. Enda me kami Bapa, reh kami ku Kam, alu mehamat dingen alu meteruk ukur, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi oratenta i bas kebaktin perpulungen jabu-jabuta enda ibuat i bas Efesus bindu 4 ayatna 13 seh kari 15, kekelengen Tuhan. Mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas Efesus bindu 4 ayat 13 seh 15. Bagenda nina Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnaan Kristus. Ia kap takal. Janah ku Ia me kerina kula irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Puji Tuhan, senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari sendah enda, kita perpulungen jabu-jabu i GBKP Bida Ayu, Tanjung Piayu, i bas Kota Batam, Klasis Kepri enda. Sambut dulu be salam kami, salom ras mejuah-juah kita kerina, i bas kami nari, Pendeta Masada Sinukaban, Ketua Klasis GBKP Klasis Baru Sibayak, i Kuta Tanjung Barus, Barus Julu, Bubi Turang, Taneh Karo, Simalem nari. Menarik kekelengen Tuhan, i bas Kata Dibata, i bas Efesus 4 ayat 13 seh ndai ku ayatna 16 ndai ogeken kami kekelengen Tuhan, ngerana kerna dewasa ras serta i bas Kristus. Sekali nari, dewasa ras serta i bas Kristus. I jenda kekelengen Tuhan, Rasul Paulus memaknai panggilen Tuhan Jesus Kristus e, tuhu-tuhu ia menomorsadaken Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Tuhan. Jadi, adi lit telu kriteria, penting, sangat penting, terpenting. Sekali nari, penting, sangat penting, terpenting. Nah, jadi pointer i bas pribadi, i bas ukur, i bas Rasul Paulus, Kata Dibata, ntah pe Yesus Kristus si enggo keke i bas si mate nari e, terpenting. Number one nina kin, nomor satu, kekelengen Tuhan. Jadi labo hanya penting saja atau sangat penting saja, terpenting, paling penting, terpenting. Ya, inomorsadakenna Yesus Kristus e, inomorsadakenna panggilen Yesus Kristus e, inomorsadakenna dahin Tuhan si mbelin e. Bagi judul lagu kita ende nomor 68, Dahinndu si Mbelin Tuhan. Nah, adi ihubungken ras sumber daya manusia pengurus, ntah pe SDM pengurus, bahanta ndai bas Efesus 4 ayat 13 seh 16 ndai ogeken kami, ihubungken ras tema dewasa ras serta i bas Kristus, Rasul Paulus enggo melaksanaken si e. Ya, sudah memaknai panggilen Tuhan Yesus Kristus e, guna ia ngelai, labo ielai, tapi melayani, melayani, dan melayani lebih sungguh, lebih tulus, setia, bahkan taat sampai mati. La banci iombang-ambingken, iguncang, ya. La banci ijole-joleken. La banci kai pe menghalangi Rasul Paulus i bas mberitaken Berita Si Meriah kerna kekeken Yesus Kristus e, kerna Yesus Kristus e sebagai Tuhan ras Juru Selamat. Jadi Rasul Paulus luar biasa menulis surat ku Efesus kerna kekeken Yesus Kristus, kerna Yesus Kristus e Tuhan, si erkeleng ate man jemaat tah pe man perpulungen i bas Efesus, sehingga kai pe tantangen, kai pe rintangen, kai pe si terjadi, maju terus, maju terus, maju terus. Paulus menomorsadaken dahin si mbelin e, dahin Tuhan e, dahin beritaken Berita Si Meriah e, meherga kal iakap Rasul Paulus dahin Tuhan e. Nah, kekelengen Tuhan, adi sihubungken genduari man kita, jaman si genduari e, uga nge kira-kira kekelengen Tuhan? Apakah kita menganggap dahin Tuhan si mbelin e, menganggap pelayanan-pelayanan e biasa-biasa saja? Menganggap nomor dua ntah nomor telu? Mulai dari tingkat pengurus PJJ misalna, BPMR, BPMK, tah pe unit-unit, kategorial, bage pe ku tingkat moderamen, apakah kita menganggap panggilen Tuhan e, dahin Tuhan e biasa-biasa saja? La bagi Rasul Paulus ndai memaknai dahin Tuhan si mbelin e, dahin si sangat luar biasa, mengergaken dahin Tuhan nomor sada, bagi ning kami ndai, terpenting, ya, paling penting. Ya, labo la penting dahin si deban, ya, penting, tapi bagi Rasul Paulus, dahin Tuhan Yesus Kristus, beritaken Yesus Kristus, beritaken Berita Si Meriah e, nomor sada. Jesus Christ number one. Yesus Kristus nomor satu, kekelengen Tuhan. Adi bagi Rasul Paulus e lah kita kerina pengurus-pengurus e, kekelengen Tuhan, enggo mantap GBKP enda, enggo bangkit. Paten nina kin. Harusna kita bage, kekelengen Tuhan. Bagi lagu Ulih Latih si Merdap. Angin meteh, udan medeh, tengah berngi si gelap, erdalin si sada. Maju terus, maju terus, beritaken Berita Si Meriah. Panggilan Tuhan e nomor sada, kekelengen Tuhan, dah jadi, banggalah kita, banggalah aku, banggalah kam, banggalah kita kerina, kekelengen Tuhan, kita ibereken Tuhan denga waktu ras kesempaten guna mberitaken Berita Si Meriah. Banggalah kita, bangga kita. Bujur Tuhan, ipercayakenndu aku guna ndahiken dahinndu si mbelin bas doni enda. Pengurus kai pe kita, ya, harus kita terteki, dipercaya, ya, disiplin, disiplin waktu. Adi jam 8 berngi perpulungen jabu-jabu, adi banci kita tepat waktu. Ula ka kita pengurus e si terlambat, kekelengen Tuhan. Lanai jadi contoh, lanai jadi usihen. Harus disiplin waktu, tepat waktu. Bagi kalak Korea Selatan, tah pe kalak luar negeri, tah kalak Amerika ras kalak Jepang, tepat waktu. Adi banci pe sebelum jam 8 e, pengurus tah pe kita serayan Tuhan harus leben seh i ja ingan perpulungen jabu-jabu tah pe kebaktin minggu e, kita nomor satu. Kekelengen Tuhan, untuk menutup renungan sederhana i bas perpulungen jabu-jabu GBKP Bida Ayu, Tanjung Piayu, Batam, Klasis Kepri enda, aku menarik kal kuakap Pendeta David Livingstone. Tahun 1800-an, ya, sekitar lebih kurang 200 tahun si lewat, melayani ia ku daerah Afrika. 150 ntah pe 200 tahun si lewat e, Afrika la bagi genduari canggih. Ya, pesawat jile, kapal laut jile, mobil mewah, hotel-hotel lengkap, plaza-plaza, restoran, alat komunikasi, HP, komputer, laptop, lit. Adi 150 ntah pe 200 tahun si lewat, kai pe la lit fasilitas, kekelengen Tuhan. Hanya erdalan nahe ntah pe naik kereta lembu atau naik kuda, ku japa pe melayani David Livingstone. Pertanyaannya, David Livingstone setia? Ya, David Livingstone setia, patuh dan taat sampai mati. 32 tahun ia melayani dengan tulus dan sungguh di pedalaman Afrika, lebih kurang 120.000 kilometer ikelilingina benua Afrika, udan la tampil udan, melayani dengan sungguh, beritaken Berita Si Meriah, cecarken Kata Dibata, terus-menerus. Yesus Kristus Tuhan, Yesus Kristus Tuhan, Yesus Juru Selamat, terus Yesus enggo keke. Bagi Rasul Paulus bas Epesus ndai. Ancaman penjara pe man Rasul Paulus la ia mbiar. Benteri kalak pe la ia mbiar, itangkap pe la ia mbiar, ifitnah pe tetap ia maju terus. Bagem David Livingstone lebih kurang 150 ntah pe 200 tahun si lewat. Maju terus, tulus ia memaknai panggilan Yesus Kristus e. Sebabna tehna si ngelebuh ia e, yang memanggil dia adalah Tuhan semesta alam, pencipta langit dan bumi, yang memberikan nafas kehidupan dan mengizinkan jantungnya masih berdetak pada saat itu. Bagi kita endalah, bujur Tuhan, terima kasih Tuhan, Kau masih memberikan kami nafas kehidupan gratis dan jantung kami masih boleh berdetak. E maka semangat kita melayani Tuhan, semangat kita jadi pengurus. Si nomor sadaken Tuhan Yesus Kristus e, si ahi-ahi perpulungen e, si WA, ya, si SMS, si telepon, si dahi, si totoken kalak sakit. Puji Tuhan. Si peduaken, Mother Teresa i Kalkuta, sekitar 20-30 tahun si lewat. Luar biasa pelayananna i Kalkuta, daerah terpencil yang kumuh di India. Tapi dia tulus melayani orang-orang miskin yang papa, yang hina, yang menderita. Erkiteken tehna, ia enggo iselamatken Yesus Kristus, ia enggo ikelengi Yesus Kristus, kekelengen Tuhan. Ia memaknai panggilan Yesus Kristus e, menomorsadaken dahin Tuhan si mbelin e. Semangat ia ngelah. Sampai dia meninggal tahun 1997, sekitar 23 tahun yang lalu. Luar biasa, dunia berduka pada saat itu. Bahkan dia pernah dinobatkan mendapat Nobel Perdamaian karena begitu tulus dan sungguh melayani anak-anak miskin, orang-orang yang papa, menderita i Kalkuta, India, selama puluhan tahun, kekelengen Tuhan. Tulus ia sebagai pengurus, sebagai pelayan Yayasan Kasih Mulia di zamannya. Si terakhir, e me kap, kekelengen Tuhan, pertua diaken piga-piga gereja i Korea Selatan. Tehndu kin, adi pertua ntah diaken ntah pe presbiter, ntah pe serayan Tuhan i Korea Selatan, kekelengen Tuhan, Tidak ada pertentangan kelas. Sekalipun dia pejabat tinggi, apakah setingkat bupati atau wali kota atau gubernur atau menteri, sekalipun konglomerat perusahaan-perusahaan raksasa, dia tetap dengan tulus melayani Tuhan Yesus Kristus di gerejanya dan juga di lapangan parkir dan juga di sekitar halaman gereja dan di ruangan gereja. Adi tugasna kin jadi tukang parkir, dia tulus menjadi tukang parkir karena dia tahu yang menyuruh dia bukan lembaga gerejanya, tapi Tuhan Yesus Kristus yang dia layani. Adi kin ia menyapu, harus petugas kebersihan, dia sapu bersih halaman gereja dan juga ruangan gereja. Karena itu rumah Tuhan Yesus Kristus, dia sangat tulus atas panggilannya menomorsatukan Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamatnya. Enda me kata Dibata sitik man banta kerina kekelengen Tuhan. Gelahna kita pe jemaat GBKP enda, serayan Tuhan enda, pengurus, ya, gelahna kai menomorsadaken Tuhan Yesus Kristus. Memaknai panggilen e, artina Yesus Kristus terpenting bagi Rasul Paulus ndai. Tuhan Yesus si masu-masu katana. Shalom ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo begiken kami kata Dibata ntah pe firman Tuhan i bas Efesus enda ndai. Uga Rasul Paulus tulus sungguh, setia, patuh, dan taat. Ngelai, labo ielai, menomorsadaken Tuhan Yesus Kristus. Penting kel akapna dahin Tuhan si mbelin e. E maka tulus sungguh ia meritaken Berita Si Meriah. Ku ja pe ia erban surat, ku ja pe ia melayani, meritaken Berita Si Meriah. E maka ajarindu kami kerina Tuhan, baik serayan-serayan Tuhan, bage pe pengurus-pengurus gereja enda, gelah tulus, sungguh setia, patuh ras taat i bas ndaiken dahin Tuhan si mbelin. Sungguh kami harusna ngataken bujur man Tuhan erkiteken ibereken Tuhan denga waktu ras kesempaten man kami guna banci kami ngelai bas gerejana, khususna GBKP i tengah-tengah doni enda. E maka totoken kami kerina ngawani perpulungenndu i bas masa pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Tetap kami setia, tetap kami patuh, tetap kami ernalem man Tuhan Yesus Kristus. Amin pe situasi kurang mendukung i bas doni enda genduari paksa. Terpuji gelarNdu Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ngadap man baNdu alu mehamat dingen alu meteruk. Amin.